Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbiyag ita kat impatulod. Ni pagayam Carmen adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Balasang akpailaeng iti edad ko at 30 ket 8. Jakman ammo, no apay asaan anagbayag, dagiti naglabas, ang nakarelasyon ko. Kuna dagiti gagayem ko, asaan asyak ti problema, no diket dagiti nakarelasyon ko. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Carmen. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Cheer up, Carmen. Saan lang ani Rene, ti lalaki dito'y lubong? Ay, kunak no da kami ti agkatuluyan. Ta inyam ammo na kun kadagiti naganak na, kan kakabsat na. Adda siguro nakita na sa bali. Adda nga ta? Wana, jay third party ako nada. May samot a babairo. Inayat ko ni Rene. Amok Angam, iso mismo tinangi-break kan ka ako nam. Damdamagag no apay. Saan namot akayat nga ibaga? Awan kan ka ti biddot, Fred. Ni Rene tinagbiddot. Laglagi pang dayta. Taman la tamagag, bakit? Anya dayta aya. Jakmat makit-kitan jay nobyo ni Carmen amang itultulod ken kuana. Anya itayen tinagan na. Rene, tinagan na. Saan pa yan nga umay dito'y balay? Idin to tapas sa Raylin, awas nga umay agpasyar dito'y. Anya nga ta tinapasama kiti relasyon da. Nanang, siya ako ti agluto. Nay, simbangpet kamot gaya mo, nanak ko. Saan nyo anadlaw? Mas daaw kami. Ta idi kat ni Rene adikot say te mangitultulod ken ka dito'y balay. Awanan ni Rene. Anya tikat mo asawan nga awanan? Ay, kat nagsinadan si kamot, di ka makaaw-awat. Nay, nagbiit metang ti relasyon niyaw. Ay, kasta talaga itaapanawan. Awan ti agbayag a relasyon. Kasta ita na panawag? Saan na kun akayat ni Rene? Anya nga ti maaramida. Kasdelatan, saan na kan akayat? Noon na umaan na kan, isina na kan nadagaws, kasday. Ay, saan tayo napagsaritaan ni Rene? Tadan nakita na sa bali anang gisukatan na kanya. Kastagayam. Sa bali at talaga ti panawon ita, kumpara iti panawon mi ide. Amumon, iso asaan kan nga agdamag pa'y. Ala, ingka agluton anak ko. Adakar ni alutwam, ijay ref. Wan, nanang. Anya ayati pudno anapasamak ka na kayo ken ni Rene, Carmen. Talaga ka day, nga awan kayon. Wan, nanang. Iso tinangibaga. Asan ako nakayat? Kunam ide, nga inyam ammo na kan kadagiti naganak na. Wan, pudno. Dinamag da. No kaano kami nga kasar. Kat kunana nga itamot latawan. Ay na, anak ko, ado dita. Saan mo apakaladingitan no insina na ka? Wana, nanang. Ken, ubing kapay. Adu pa'y ti masarakam amas na sing-singpet. Ken naan anos ngem iti dayjay arinay. O, nanang. Ita, ipamaysakpay laang ti panawon ko iti trabaho. Good morning, Ma'am Carmen. At iti kape. Thank you, Nagsaya at magtayong timplaan nak iti kape. Makitkitak ngamin. Busy ka unay. Wan nga rod, nagapsuon man ang dagiti paperworks kon diti lamisaan ko. Numabalin la ko, matulungan ka.
Sa balimot nga roti trabaho, ta security guard ka. Diyak kaya ta makit-kita ka marigregatan. Os? Di ka man. Kasta umisem ka. Amom, pumimpintas ka no umisisem ka. Kasta ka kumakanayon. Si kamot ngamin. Ala, agyaman na kitira ito'y akape. Ma'am. Ada ka di oras mo kalpasan ti trabaho? Taapay. Awisan ka kuma. Tag-date ta. At 20 order yo, ma'am. Sir, Agyaman kami. anda ka di ba'y kanayunan nga order yo? Sir, ma'am? Ay bantakan tulangan. Nuwadan tupay. Sige nga rod, sir. Sige. Nagmaya ka na dagdanday tagat ta. Naisam ka magayam iti love song, anya? Raktihilig ko, ma'am. Kaya't tunay tagat. May bagay para ka. Ang Adonis. Apay nga hinawis na kayo tiday ti restaurant. At mag-date. Kaya, agya ka na. Tapinat lang tikid daw to. Umis-isa makman ita. Ngam, agladladin ita kong klaro, Adonis. Amok tayo ta. At lahat nito ay amangan andingay ka. Among pinapasam. Well, inistorya kanya hindi. Anagsina kayo kanya. Anya? Naidya talaga ang babae. Amok na namin. Nailipay na eh. Kat andan nila magmagmagayan para ka. Saan kaya nakasalanan para iti dayta? Saan ka nga po Bay amapan kung katan ka. Naayat ka. Nakasagana ka aguray ito ang apalangan. Tapong agtalag ka man eh. Uy, sikaw talaga. Apay, anya man ang tibahasol ko. Apay nga inistoryam ka ni Adonis, nag-break kamin ka ni Rene. Kasano, damag-adamag, nagdagulit. Saan nakasardungan? O di, imbagakon. Kat, kumusta nga ti date yo? Among pa'y dayta? Kwa ngamin. Kwa, imbaga na kanya. Close kayo, anya. Pasensya kan One, close kami kan ni Adonis. Nung amin adda kayat ko, nalaka amay babaon. Ay nabiit lang amin anaamwak nga iso anakaanos kanyak, taadagayam rik na naken ka. Diyan pa'y kayang timakiayan ayat ita. Hangam nakasagana kanu ni Adonis nga aguray. Imbaga na pa'y kan ka dayta? Awan dua aklos kayo talaga. When Nay, adamat bisita ni Carmen. Wen, agar aram sa kenkwana. Isu kay tikunat. Tanay, may kaduan arabe ngayon may pimasyar dito'y balay deta alalakay. Anyat pa nagkunam. Nadayaw, may nagsarita ka may. Nagmano pa'y kanya. Ay katrabahuan kanu ni Carmen. Security guard da kanaw. Magamam mo dang aroday no kasta. When naanos ka nasingpet mo titi panagkitak. Nanang, tatang, nagpakada ni Adonis. Agawit ka nun, tarabiin. Ay, inakarod lukatan jay gait para kinkwana. Panagkunak. Nasayat at tauday jay nga agar-arum kan ka, Carmen. Kitaon tayo, nanang. Agar-aram pa'y laang mat. Ayat mananti panangan ko ita. Tasikat ikasangsangok amang mangan ita dito'y kantin. Diyan ka mo, break time mo gayam ita. Nakisarita aklaan iti kadwak. Namin, kaya't ka makasango amangan. Lukas ta? Si kamot tan, di bang bayad iti order ko? Katuna,
Kasta mo ta talaga. Gayam. Mabalin ka di, nga umayak man na nagpasyar ije balayo inton rabi. Mabalin latta. Apay, awan ka di sa bali nga aramidam. Sikat ikang runaan itibiyag ko ita. Awanan sa bali. Sa day na tinanganam, saan ka mo't anak kigiddan ije kantin? Uy, adaak ijay anya. Sa anak lang ang nagpakita kada kayo. Ha? Nakababain mo't akan ni Adonis. Isumot nga minti may nakisango. Tsak amo break time na. Talaga mo't nga aramidan na ti amin para kan ka. Uy, nakisango lang anangan di tao. Kastanti pampanunuta. Ay na, friend. No addarik namat kan kwa na. Saan mo na parigatan pay? Song bata mo adagos. Aghamanakan. Tapormal na kon nga inyam mo kadagiti naganak mo. Damdamagan da nga mi no ada relasyon ta. E di imbaga nga da. Kunada ayam amo ka kadakwada. Ikarik. Ajak to pulos pirjen ti panagtalak mo kanyag. Amo ka nasapa pa'y unay apagtungtungan tatikalay sata. Nga murugyakon ti agsagana. Kayat na kun nga ikalay sa? Katmo na. Ngamin, ay ayatan ka. Sikat ti babae, akayat kong isango, iti altar. Amom, kasla kayat konti gumura. Taapay manan. Ngamin, dito'y latan opisina ti pagsarsaritaan ta. Saan ta na makapag-date? Kasano, nilatan Adonis ti kadkadwam. Saan ka kadi agumurgura, friend? Maawatan kamot kit di Kasta ka talaga ti in relationship ako nada. Oy, swerte ka talaga ka ni Adonis. Nasingpat na dya tao. Ay, sapay ko matasaanan ang maulit pa dyan napasama kada kami ka ni Rene. Ay, sabali ni Adonis. Malaksid anaanos kan nasingpat. Saan pa'y ababairo? Ay, malagip ko laang ngamin dagiti napalabas a relasyon ko. Ay na, lipat mon tinapalabas. Ti agdama, ti panunutem. Nasaya ata sinong batam ti awag ko. Apay kadihan. Apay ang nagbayag mo asong batam ti cellphone mo. Itay ka pa'y nga awagan Pasensya ka nan. Ada nga meeting mi itay. Ulbod! Di ko nam. Ada kayong inawag mo asabali a babae. Han, madamapay lang ti meeting mi. Katnas ka nga agsubliak ije mo nag. Adak, ita dito'y mall. Anya? Ada ka dita mol? Kunak man, no inton bigat ta amapandita. Umay ka dito'y, itamat laang. Ang Urayan ka dito'y. Bye! Oh, Adonis. Hello, Han. Ada akong dito yung mall. Sa dino ti ayan mo? Awanak dita mall. Anya? Awan ka dito eh? Adak dito'y balay mi. Ta saan ka napan dita mall. Unay ka matan. Jakon inlapas ti meeting mi, gapulaan kan ka. Kaya't ko lang ang panagnagan no napudno ka kanya. Ado ti wagas, tapno panagnakakdaytakan ka. Saan ko mamatababan ni ti kastoy? Pasensya ka, no kastoy ti ugali. Naskan nga agsarita ta, Carmen. Jak kayat da ito yung inaramid mo. Anya? Tumawdawat ang iti pang makawan. Sorry. Wen, siyak tinagbidot. Napakawan kan. Ngam adaba nag-adyak magustuhan nga inaramid mo iti office iti kalman. Agyaman akta napakawan na kon. Anya ti ko naman di mo nagustuhan. Apay nga intimplaam ni Beth iti kape. Ha? Rumba nga siya klaang ti itimplaam iti kape. Ngam nasingad kayong agayam, saan ka di? No idi, mabalin nga itimplaam ti sabali. Ita, saanan? Jak kayat nga aramidam dayta, iti uray asino. Uray pa'y agayim kami. Sige, nuday tati kayat mo. Sika nga ron ti masurot.
Kanjak kayat nga isamam dagiti babae dito yung office. Uray pa'y ka di dayta. Ay sana mabalin. Talaga adjak kayat. Sige. Surutak ti kayat mo. Kan mabalin ka di? I-delete mo ti number dagita babae. Uray ka trabahuan, ida. Wano dagiti gagayam ko a babae. I-delete mo. Naawatam. Beth, Oh, sige, agtugaw ka. itataman langan ang makapagsarita. Ado, tinapasamak ka dagiti tinapalabas sa bulan. Kalpasan ti panag-maternity leave ko. Awan mo tan ni Adonis ije office. Nag-resign gaya man. Wen, ada ka din na istoryana kan ka? Saan na nga in detalye? Ngem tinakuna na tinagsidda awak. Nag-break kayo gaya man. Ay, talagan sa nga awan relasyon nga agbayag kanyak. Carmen, ibagak da ito ikan ka gaputa gayam ta. Panagkunag, si Kati ayan tibidot. Siguro. Agasam man, dandanin na dadaal ti panaggayam ta. Uray siyak, pinagsilosam gayam. Pasensyakan ha. Naladingit ni Adonis ang nagpakada kanyak. Ay ayaten nakakano. Ngam saan na ang masalaan ti ugalim. Basol ko. Wan, basol ko no apay nga imadayo ni Adonis. Friend, awan panggap ko amang pasakit kan ka. Imbagak da ito tapno makaamiris ka. Lokatam dagita matam. Kat agbalbaliw ka kuma. Nabanog ako na makirelasyon. Jakon kayat ti masaktan. So adyak kayatan ti makirelasyon pa'y. Nasakit nga aklunen ti pudno. Asyak ti ayan ti biddot. Tuy pagayam mo, Carmen. Carmen, pagayam ko. Ti sobra panagselos ken demanding ket saan anasayat. Ti panagselos ket normal laeng. Ngem no nalabas met, ipaay na dayta ti saan apag kinaawatan. Ken agbanag iti pan nakawaswas ti ayan ayat. Aket ala, inton addanto pa'y sumaruno a boyfriend mo, rumbeng abaliwam ti ugalim. Ket makitinulong kakiddikan ko na, tapno mapasaya at yupay ti linnangin nyo. Ket naragsak kayo ngagpadpada. Bueno papagayam, di tan tinagpatingkaan, ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Carmen. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.